Tetap balinca di rumah biar tu badan encok-encok samua. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Aduh, reke nyaku, ini so sementara ja bamanimpang koi. Baru awal video so mengeluh. Sorry katu eh, bukang maksud. Mar kendoon memang rawoi skali dapa rasa. Dia pe rawoi da baangka-angka barang waktu bapinda, sampe skarang masih baberes-beres. Astaga, beking samua badan encok-encok nian pokoknya. Pokoknya tu badan rasa saki samua dengan bagimana eh. Mar ya katu namanya mama-mama kang. Sapa bilang mama-mama musti basantai kalo di rumah? Memang sih ja basantai, mar musti jalankan dulu samua tu tanggung jawab baru boleh basantai. Apalagi kita pe diri ini sementara ja belajar-belajar motor ja sese licing. Ternyata kote kalo ja belajar motor selelah itu dang. Astaga. Nyanda talalu dapa rasa, mar rupanya salah satu penyebab ini badan encok-encok le karena ja belajar-belajar motor, ja baku-baku tahang deng tu motor to. Sepeda listrik sih katu sebenarnya, mar karena depe bodi so sama deng motor, jadi kita cumu-cumu motor jo. Kong lanjut, ini kita sementara manimpang-manimpang, manimpang tampa tidor pastinya, karena kalo tu tampa tidor da rapi-rapi, biar nyanda rapi skali, setidaknya tu semangat ada dang. Kong lanjut, ini kita se ator-ator dulu, napa tu mainan anak-anak pe mainan, ta kasana kamari pokoknya. Lebe cihui pokoknya kok, kalo ada anak-anak di rumah masih bocil-bocil bagini. Tiap kali kita bamanimpang, dorang le baku tulung manimpang. Depe sebaliknya nih maksudnya. Kong by the way, anyway, busway, kita mo cerita sadiki soal kita babelajar-belajar motor. Jadi ini hari pertama kali kita antar kita pe anak paling tua pigi skola, antar jemput. Kita pi antar, bale ulang ka rumah, abis itu kita pi jemput. Suatu kemajuan dan pencapaian skali pokoknya menurut kita. Karena jujurly, kita tako kendoon. Karena kalo mo ka sana, ada tu jalang yang dong ja bilang jalang kampung, jalang tikus. Dia pe jalang pe kecil, babelok-belok, kong ada depe nae gunung, deng ada depe turung gunung. Yang kita ja cibubu akang kwa, kalo sampe baku dapa deng oto, oreke, ta so nintau bagimana. Mar katu, biarpun tu waktu baantar pagi-pagi masih takendu-kendu di jalang, akhirnya depe kita bajemput, kita so lebe lancar, kong so lebe nda taso. So biasa dang maksudnya. Pokoknya luar biasa skali. Kong ini kita so klar baso sapu, nda dapa rasa. Kita se bale jo dulu ini so sapu di depe tampa sana. Kong jang taru kira nih ini masih talimburan skali, mar trust me, kita so manimpang-manimpang ini so mendingan kendoon. Ini kita mo ungsikan jo dulu kita pe bed cover, kita mo cuci. Mo pi bawa di tampa cuci baju, mar kase lipa jo dulu ka sana pa dorang supaya nyanda talalu makang tampa, iyo to. Kita mo cuci sandiri sih, bukang di laundry-laundry bagitu. Kita taru jo dulu di atas mesin cuci, nanti kita mo mainkan kalo sempat. Kong kita ada tatengo ini handuk kita ada gantong di sana tadi, karena belum sempat se gantong di luar, kita mo pi gantong jo dulu ka sana pa depe tampa supaya nyanda beking saki mata di dalam kamar, iyo to. Nah, pa depe tampa gantong kong. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak Sobat Uni. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Jangan lupa like deng komen, eh. Dadah!